أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mari bersama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan kasih sayang dan keizinan Allah yang telah menggerakkan hati-hati kita untuk kita hadir di tempat yang baik ini. Mudah-mudahan kehadiran kita kehadiran yang dirahmati dan bangkitnya kita daripada majlis yang baik ini kelak mudah-mudahan diampunkan segala dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat baginda seluruhnya, dan tidak pernah berhenti harapan kita tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan istiqamah dan kekuatan untuk kita berpegang di atas jalan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kami muliakan tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, barisan ahli jawatan kuasa ayahanda, pengerusi, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang dalam maupun yang di luar. Jadi tuan-tuan, sebelum kita memulai menyambung lagi perbincangan kita berkaitan hadis yang ke-10 pada malam ini, ingin saya membawa satu kisah tuan-tuan sebagai renungan kita bersama. Jadi kisah yang ingin saya bawa pada malam ini, seorang lelaki miskin penjual gula merah. Saya cerita drama. Jadi tuan-tuan, dikisahkan ada seorang laki-laki miskin yang mana istrinya ini adalah pembuat gula merah. Dan apabila gula itu telah jadi, maka dia sering menjual gula ini ke bandar di satu kedai. Kemudian setelah gula tersebut dibeli tuan-tuan, daripada hasil sedikit itu, maka laki-laki miskin ini pun membeli beberapa keperluan untuk kehidupan keluarganya, seperti mana gula sedikit, beras 1 kilo, dan beberapa keperluan lain yang mencukupi untuk duitnya membeli daripada hasil jualan gula merah tersebut. Sehingga pada satu saat tuan-tuan, dalam tempoh yang begitu lama, yang punya kedai ini terdetik rasa curiga di dalam hatinya akan berat timbangan gula merah yang dijual oleh laki-laki miskin ini. Sehingga pada saat tersebut dia mengambil dan cuba-cuba menimbang tuan-tuan. Maka dia cuba ditimbang gula tersebut yang sepatutnya beratnya adalah 1 kilogram, tetapi ketika ditimbang beratnya hanya 900 gram sahaja. Maknanya kurang 100 gram untuk mencapai 1 kilogram. Maka dengan hati yang panas, pemilik kedai ini pun merasa tertipu. Dia marah. Rupa-rupanya selama kau tertipu olehnya. Maka dengan hati yang panas, dengan rasa amarah, maka dia datang ke rumah laki-laki penjual gula merah tersebut. Maka dia pun memarahi laki-laki tersebut. Rupanya selama engkau menipu aku. Selama ini engkau telah menipuku. Engkau menyebutkan bahawa berat gula merah yang engkau jual 1 ketul ini adalah dengan berat 1 kilogram. Tetapi ternyata hanya 900 kilogram sahaja. Maka laki-laki miskin penjual gula merah ini tuan-tuan, dia tertunduk, tidak dapat untuk berkata. Maka ketika ada kekuatan untuk dia berkata tuan-tuan, dia pun menyampaikan kepada laki-laki peniaga tersebut, "Wahai tuan," katanya, "aku adalah orang miskin. Kami adalah orang miskin. Kami tidak memiliki timbangan seperti mana yang ada padamu. Tetapi bagaimana aku menimbang gula ini? Aku menimbang sesuai dengan berat beras yang aku beli daripada kedai.
maka laki-laki peniaga ini pun tuan-tuan, dia terdiam. Maka pengajaran daripada kisah ini tuan-tuan, kita sering menyalahkan orang lain atas apa yang berlaku terhadap diri kita. Kerana sesungguhnya untuk kita bermuhasabah diri, untuk kita merenungi diri kita sendiri atas apa yang berlaku terhadap diri kita, itu amat berat bagi orang yang sombong. Itu amat berat bagi orang yang ada ego yang begitu tebal di dalam dirinya. Berapa banyak tuan-tuan orang yang ingin dihargai oleh orang lain, tetapi dia tidak pernah menghargai orang lain. Berapa banyak orang yang ingin dihormati oleh orang lain, tetapi dia tidak pernah menghormati kepada orang lain. Berapa banyak orang-orang yang ingin mendapatkan kasih sayang daripada anaknya. Berapa banyak orang yang ingin mendapatkan kasih sayang daripada anak-anak buahnya, tetapi dia tidak pernah memberikan kasih sayang kepada anaknya sewajarnya, tidak pernah memberikan kasih sayang kepada anak-anak buahnya. Kalau rakyat ingin, mbah selalu azam, mbah selalu menakan aku juga tuma peliloi terlalu kadang-kadang tuan-tuan, tetapi apakah kita pernah memberikan kasih sayang kepada mereka? Banyak orang-orang yang ingin dimuliakan tetapi tidak pernah memberikan ataupun memuliakan kepada orang lain. Dan demikian juga bila mana kedudukan kita sebagai ibu dan ayah tuan-tuan. Kadang-kadang kita marah apabila anak mungkin kurang adabnya, apabila anak mungkin perkataannya tidak bagus, lalu kita memarahinya. Ataupun orang yang berada di bawah tanggungan ataupun kekuasaan kita yang tidak seperti mana kita harapkan, lalu kita memarahi ke atas mereka. Tetapi pernahkah kita memikirkan bagaimana sikap kita terhadap orang yang berada di bawah kita? Ataupun orang yang ingin kita mendapatkan seperti mana balasan yang kita inginkan daripadanya? Kalau kita kembali kepada cerita tersebut tuan-tuan, dari mana tukang gula tersebut dia mendapatkan berat 900 daripada penjual yang menipu? Merasa dirinya tertipu, tetapi dia tidak pernah menginsafi, tetapi dia tidak pernah memikirkan bahawa selama ini dia pun menipu kepada tukang gula tersebut. Ketika ibu dan ayah ingin mendapatkan perkataan yang baik daripada anaknya, tetapi mungkin contoh yang kita berikan tuan-tuan tidak semestinya yang kita harapkan, tidak seperti yang kita harapkan daripada anak-anak kita. Maka ada satu hadis Nabi SAW menyebutkan, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha. Barang siapa yang membuat sunnah hasanah, yakni sunnah yang baik dalam Islam, maka dia akan memperolehi pahala, falahu ajruha, dan pahala yang mengikutinya. Maksudnya kalau kita menunjukkan kebaikan, maka kita akan mendapatkan pahala seperti mana kebaikan yang kita ajarkan. Barangkali ada perkataan kita yang tidak baik, yang kita tidak sengaja, ketika itu dikembalikan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita bermuhasabah. Berapa banyak orang yang ego, tidak ingin merenung dirinya, tetapi justru menyalahkan orang lain. Maka mudah-mudahan kita tidak seperti tauke kedai ini tuan-tuan. Kita tidak seperti peniaga ini, merasa tertipu bila mana kekurangan ataupun kurang daripada timbangan tersebut, tetapi tidak pernah memikirkan bahawa dirinya sendirilah yang menyebabkan ianya ditipu. Bisa menipu boleh, tapi ulun kurang timbangnya boleh. Ini merupakan satu perbuatan yang tidak baik. Jadi mudah-mudahan renungan daripada kisah tersebut, meskipun sebuah kisah yang dianalogikan tuan-tuan, tetapi memiliki makna yang patut untuk kita renungkan bersama. Jadi insya-Allah kita akan sambung hadis kita pada malam ini, yaitu pada muka surat 83 ya. Ketika menjelaskan makna umum dari sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
dan dia tidak menerima kecuali yang baik. Ibnu Rajab Al-Hanbali berkata, hati, lisan dan jasad semua orang beriman itu baik disebabkan keimanan yang menancap dalam hati, zikir yang senantiasa menghiasi lisannya, dan amal soleh yang dilakukan, dan inilah buah daripada keimanan. Jadi daripada apa yang disebutkan oleh Syekh di sini bahawa Ibnu Rajab Al-Hanbali dia mengatakan bahawa hati, lisan dan jasad orang beriman itu adalah baik. Tetapi apakah yang menyebabkan kebaikan tersebut ada pada mereka, tuan-tuan? Maka Ibnu Rajab Al-Hanbali dia menyebutkan ada 3 perkara yang menyebabkan timbulnya sesuatu yang baik pada jasad, pada perkataan, pada hati mereka. Yang pertama dia mengatakan bahawa disebabkan iman yang tertancap, iman yang ada di dalam hatinya sehingga menyebabkan orang tersebut menjadi baik jasadnya, baik hatinya. Kemudian yang kedua dia menyebutkan zikir yang senantiasa membasahi ataupun menghiasi lisannya. Mustahil orang yang banyak mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, dia melakukan perkara yang tidak baik. Sudah tentu orang yang banyak mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia sedaya upaya untuk meninggalkan perkara-perkara yang tidak baik. Kemudian yang ketiga dia mengatakan dan amal soleh yang dilakukan, salatnya, puasanya, ataupun amal soleh yang lain. Itu yang menyebabkan orang tersebut hatinya baik, jasadnya baik, ya, kemudian lisannya juga baik. Disebabkan 3 perkara tersebut. Maka yang pertama kita melihat, tuan-tuan, kenapa iman dalam hati itu menjadikan orang tersebut baik. Mari kita memperhatikan firman Allah Subhanahu wa taala, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Maka apa kata Allah Subhanahu wa taala? Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah mereka yang apabila disebut nama Allah Subhanahu wa taala maka gemetarlah hati mereka. Orang yang beriman, mereka dengar nama Allah saja maka gemetar hati mereka. Bagaimana orang yang takut dengan Allah Subhanahu wa taala akan berbuat dosa, tuan-tuan? Sudah tentu tidak. Bagaimana orang yang senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dia akan berbuat dosa? Sudah tentu tidak. Dia mendengar nama Allah saja itu sudah ada ketakutan dalam hatinya. Jangankan untuk melanggar apa yang dilarang dan untuk meninggalkan apa yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua kata Allah Subhanahu wa taala, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya menjadikan mereka bertambah iman. Sebab itu sedaya upaya kita untuk tidak jauh dengan Al-Quran. Kalaupun telau nak bagi Quran tiap-tiap, tuan-tuan, tetapi dengan kita menghafal ayat-ayat Al-Quran yang mudah-mudah, ya, seperti mana juzuk yang ke-30 daripada liqud yang lazim, ya, yang kita dengar, yang kita baca ketika kita dalam perjalanan, boleh saja kita akan membacanya. Bayangkan andai kata pejuang-pejuang Islam ketika mana mereka ditangkap dan tidak ada berpeluang diberikan Al-Quran, ketika mana mereka dipenjara, bagaimana mereka boleh dekat dan membaca Al-Quran? Maknanya kalau terlalu keadaan inah, tuan-tuan, contohnya hanya fallau qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, ya'lal ada baca. Maqiban au Quran contoh aiboh terlalu dengan jelah maqiban au Quran meritu nyam dibaca Quran. Tapi hafal kan susah. Qul hu pun hafal. Sebab inahlah kadang-kadang lawak tapi pengajaran kepada kita. Ketika dilakonkan ulun yang mau zakat tahu doa penyak pun gua keluarga Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Doa penyak pun gua keluarga. Sebab banyak kau, tuan-tuan. Ya. Za keluar doa penyak, kalau keluar doa sinah. Anu sama ke sabana. Allahumma jannibna syaitan. Semua syaitan ini sengama.
wa jannibi syaitan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, oleh itu ya, supaya kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, bertambah iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang beriman tersebut bila dibacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, maka akan bertambah iman mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila iman itu semakin bertambah, apakah orang tersebut akan menjadi lebih buruk ataupun justru dia akan menjadi lebih baik? Sudah tentu orang yang bertambah imannya akan menyebabkan dia akan menjadi lebih baik. Amalannya akan menjadi lebih baik, ibadahnya akan menjadi lebih baik disebabkan bertambahnya imannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan lagi, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Mereka orang-orang beriman itu bersegera dalam kebaikan-kebaikan dan merekalah orang-orang yang lebih dahulu memperolehinya. Orang yang beriman ketika ditawarkan tuan-tuan sedekah, oh saya sedekah muka sana pedas, mungkin dapat dilihat ukurannya tuan-tuan, tapi lo dah diukur, aku mujuk contoh lah. Saya yang lebih berjakit yang mujuk, kalau dengan terlaulah kualiti imannya. Saya yang agak takut jadi, tapi tidak semestinya tuan-tuan, tapi ini contoh saja. Jadi orang-orang yang beriman itu, mereka adalah orang-orang yang bersegera dengan kebaikan-kebaikan. Apalagi kebaikan-kebaikan, peluang kebaikan-kebaikan itu ditawarkan kepada mereka. Membantu kepada orang yang memerlukan, menolong orang yang dalam kesusahan, maka mereka lah orang yang terkedepan. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita melihat, saya yang paling berjakit jukat kalau muqaulun mesuk, kalau muqaulun pedas. Ulun-ulun masjid lah, mudah-mudahan ulun masjid adalah mereka adalah orang-orang yang lebih baik imannya, yang lebih kuat imannya. Sebab itu kalau saya yang sudah tentu pergi masjid lah tuan-tuan, jarang terlalu ingat meninjak sesau ke huduk jabai. Pergi sembahyang mayat jarang kalau ingat meninjak sesau. Kau imam layak aji. Selalu mengaku imam mai padang meninjak. Layak aku ke mengimam mayat. Sembahyang jenazah. Jarang tuan-tuan. Kita orang-orang yang berada di masjid biasa yang terkedepan dan mereka bersegera terhadap kebaikan-kebaikan. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang baik dan layak untuk mendapatkan syafaat Nabi SAW dan melayakkan untuk kita mendapatkan syurga. Jadi syafaat tuan-tuan diberikan kepada Nabi SAW untuk memasukkan orang-orang yang tertentu ke dalam syurga tanpa hisab dan azab. Jadi mereka yang bernasib baik ini akan masuk ke dalam syurga melalui laluan khas, melalui laluan yang istimewa, di antaranya melalui syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga disebutkan oleh Imam Ahmad meriwayatkan dalam satu hadis melalui Abdurrahman bin Abu Bakar radhiyallahu anhu, beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Tuhanku telah mengurniakan kepadaku seramai 70,000 dalam kalangan umatku, mereka masuk syurga tanpa hisab. Mudah-mudahan dengan iman kita yang kuat dan kita berusaha untuk menjaga iman tersebut, paling kurang dia tidak menurun tuan-tuan. Karena konsep keimanan itu tidak ada istilahnya kalau orang berniaga tuan-tuan, kalau dia turun itu adalah sesuatu petanda yang tidak baik. Sekurang-kurangnya kita menjaga iman itu, ya, kalaupun dia tidak naik, jangan sampai dia turun. Ya. Kalaupun dia tidak naik, jangan sampai dia turun. Maknanya kalau graf itu turun, itu petanda yang tidak baik terhadap diri kita. Sehingga ada, mungkin kita jumpa 5 tahun yang lalu selalu maupun masjid, tapi bukan bidia lah, ya. Pasak tahun ke-6, kita lom. Ya. Nauzubillahi min zalik. Mudah-mudahan kita dijauhkan seperti itu. Mudah-mudahan kalaupun tidak naik, tetapi iman kita maintain, ya, tidak jatuh grafnya tuan-tuan.
Kemudian Sayyidina Umar bertanya kepada Nabi SAW, tidakkah Tuan minta ditambah bilangan itu? Maka Rasulullah SAW menyebutkan, saya telah memohon tambahan, lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepadaku tambahan setiap orang daripada 70.000 tadi tuan-tuan, dia akan membawa 70.000 setiap orang. Maka ditanya lagi, maka Nabi SAW menjawabkan, setiap yang 70.000 akan membawa yang 70.000. Dan dibertanya lagi, Nabi SAW menyebutkan, hanya itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya. Maka tuan-tuan, kita kembali bertanya kepada diri kita, apakah kita akan termasuk di kalangan orang yang 70.000 tersebut? Orang yang akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala dengan laluan yang istimewa. Apakah kita akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala melalui laluan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sudah tentu kita yang dapat mengukur akan diri kita masing-masing. Bagaimana dengan solat kita? Apakah lebih baik ataupun makin menurun daripada yang sebelumnya? Bagaimana dengan puasa kita? Apakah lebih baik ataupun menurun kualitinya daripada sebelumnya? Dan bagaimana dengan zikir kita? Mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, apakah lebih kerap ataupun menurun daripada sebelumnya? Maka kita yang mampu mengukur diri kita, tuan-tuan. Ketika sakit diri tebak nepuon, kita tidak dapat membohongi ke atas diri kita. Maka kita yang mengetahui bagaimana sebetulnya diri kita. Jadi tuan-tuan, kita sambung kembali, ya. Kemudian poin yang kedua, poin yang pertama yang telah kita lalui beberapa bulan ini, yang baik yang diterima. Poin yang kedua adalah amal, agar amal menjadi baik dan diterima. Salah satu hal terpenting yang menyebabkan amal perbuatan seseorang mukmin menjadi baik dan diterima adalah makanan yang baik dan halal. Hadis ini menjadi dalil bahawa amal perbuatan tidak dapat diterima kecuali dengan makan makanan yang halal, kerana makanan haram dapat merosak amal perbuatan tersebut, bahkan menjadikannya tidak diterima. Oleh itu, setelah mengatakan bahawa sesungguhnya Allah Maha Baik dan tidak menerima kecuali yang baik, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah menyuruh kaum mukminin dengan perintah yang sama dengan diperintahkan kepada para rasul. Allah berfirman, wahai para rasul, makanlah makanan yang baik dan beramal solehlah. Dan Allah juga berfirman, wahai orang-orang beriman, makanlah makanan yang baik yang telah kami anugerahkan kepada kalian. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, ya, di dalam poin ataupun penjelasan Syekh di dalam perenggan yang ini, tuan-tuan, ada dua perkara setidaknya yang disebutkan oleh Syekh di sini. Yang pertama adalah antara perkara yang mempengaruhi perbuatan seseorang menjadi baik adalah pengaruh daripada makanan yang baik dan halal. Kemudian yang kedua, Allah juga adalah dari apa yang kita makan. Perbuatan itu adalah juga daripada apa? Kebaikan itu adalah daripada apa yang kita makan. Maksudnya kalau yang kita makan itu daripada zat yang baik, maka kita akan menjadi baik. Tetapi kalau yang dimakan itu daripada zat yang tidak baik, maka ia akan menyebabkan, ya, seseorang tersebut sama ada adabnya, perangainya, akhlaknya pun menjadi tidak baik. Jadi tuan-tuan, yang pertama antara perkara yang mempengaruhi perbuatan seseorang itu menjadi baik atau buruk adalah pengaruh daripada makanan yang baik dan halal. Maka ini yang disebutkan sebagai halalan tayyiban. Tidak sekadar halal, tuan-tuan, tetapi juga tayyib. Maksudnya tidak sekadar halal tetapi juga baik kepada diri kita. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-172, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum, wahai orang-orang beriman, makanlah dari benda-benda yang baik, yang halal yang telah kami berikan kepada kamu. Maka Allah perintahkan kepada kita untuk memakan sesuatu yang baik. Kerana banyak yang baik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita berbanding yang tidak baik. Banyak yang Allah
kurniakan kepada kita yang baik-baik berbanding yang tidak baik. Contohnya kalau kita melihat makanan-makanan laut, semuanya dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Kemudian makanan-makanan darat, sama ada daripada tumbuhan maupun haiwan, banyak yang baik berbanding yang tidak baik. Ini merupakan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah perintahkan kepada kita, makanlah yang baik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Jadi tuan-tuan, berkaitan dengan ini saya pernah sebut di dalam kajian kita di dalam subjek fiqh, iaitu kajian di dalam zoologi. Di dalam kajian tersebut dia mengkaji berkaitan dengan pengaruh makanan terhadap watak perilaku secara sederhana yang dapat dilihat daripada haiwan, iaitu kajian dari sudut zoologi. Dan oleh kerana itu ditemukan tuan-tuan, binatang-binatang yang dia memakan, pemakan daging, seperti mana singa, harimau dan haiwan-haiwan lain yang jenis memangsa, maka haiwan-haiwan ini dia cenderung lebih buas, dia memiliki sifat membunuh, berbanding dengan haiwan-haiwan yang makan tumbuh-tumbuhan. Mereka lebih manja, mereka lebih jinak, ya, seperti mana arnab, ya, terlalu suka ingat arnab, seperti mana ayam, alat nupu. Cuba terlalu mupuk singa tuan-tuan. Jadi dalam kajian zoologi, maka pengkaji menemukan pengaruh daripada makanan, zat makanan tersebut, dia mempengaruhi kepada sifat ataupun perilaku binatang tersebut. Maknanya ini dibawa kepada sifat dan perilaku manusia. Maknanya kalau orang memakan sesuatu yang tidak baik, daripada zat yang tidak baik, maka dia akan mempengaruhi perilaku dan sifat seseorang tersebut. Ya. Jadi saya contohkan dulu tuan-tuan macam mana guru mengaji kadang-kadang, ya, ataupun cikgu kadang-kadang kalau pengak momang anak-anak kan, nah dia nyak nau ya. Bebal lalu, cerita terlalu mengaji aja dah, bebal lalu. Ya, sehingga kita pun mengakui akan hal tersebut saja tidak langsung. Nendah dia nyak nau bebal, nendah dia nyak nau keluar gaho. Ya, kita pun secara tidak langsung, ya, mengakui akan kajian tersebut. Jadi tuan-tuan, pendeknya dapat kita sebutkan seperti mana yang disebutkan, you are what you eat. Kita adalah apa yang kita makan. Contohnya, kita adalah apa yang kita makan. Dari sudut kesehatan sahaja itu pun dapat dilihat. Orang yang suka minum-minum manis, orang yang suka makan malam-malam, pukul 12 asal maik pekang mata pun penyak. Pukul badilau maik pekang mata pun penyak. Gerak-gerak maparu, dia habis menyekau. Bagi penyapu pengak sabar. Dah remai. Kau menyekau mai. Ya. Mai dapur menyekau penyak. Ingat, abang penyak. Mana penyak. Jadi tuan-tuan, orang dengan pola dan makanan yang seperti itu akan menyebabkan dia kencing manis. Orang yang banyak makan sesuatu yang berlemak, minyak dan sebagainya, dia akan menyebabkan seseorang itu akan mendapat kolesterol darah tinggi dan sebagainya. Jadi kita seperti mana disebutkan itu di sudut kesehatannya, tetapi dari sudut akhlaknya seperti mana disebutkan oleh kajian tadi pun sama juga. Zat makanan tersebut mempengaruhi bagaimana sifat dan akhlak seseorang tersebut. Kemudian yang kedua, dan demikian juga yang menjadikan amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala juga adalah dari apa yang kita makan, sama ada dari sumber. Tadi kita sebut zat, sekarang kita sebut sumbernya, sama ada sumber yang halal dan baik ataupun daripada sumber yang buruk. Dari sumber itu. Oleh kerana itu hati-hati tuan-tuan. Nabi SAW menyebutkan, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru awla bih. Setiap daging yang tumbuh daripada yang haram, maka api neraka lebih layak baginya.
setiap daging yang tumbuh daripada yang haram. Tuan-tuan, mungkin kita mengatakan, iya kau kerja, kau pernah pun menyekau, kau bekerja. Tetapi tuan-tuan, jangankan orang yang memang mengambil hak yang tidak layak ataupun tidak pantas untuk diambil daripada yang dimiliki oleh orang lain, daripada hasil kita bekerja sekalipun tuan-tuan, mungkin ada daripada sumber yang tidak baik. Contohnya jam kerja pukul maghrib sampai pukul 5. Jukat pukul maghrib 5 minit. 5 minit tuan-tuan. Pengak senekau tidak berintegriti. Jukat akhir mulai awal. Agaklah pukul 5. Pengaklah pukul 4.30 pengak sedia. Yang bagi berubah. Pengak napai guk barangnya. Ya. Kita tambah. Dia pukul 5 tapi ada 4.30. Ya. Pengak sedia pengaklah jukat akhir. Maka tuan-tuan, dari sudut masa sahaja kita telah mencuri dan kita telah mengambil hak orang lain, kita telah mengambil hak majikan kita, kita telah mengambil hak orang yang sepatutnya kita tunaikan. Kita mengatakan, kau kerja, saya kerja. Ini rezeki, ini beras. Saya beli daripada hasil saya bekerja. Tanpa kita melihat bagaimana integriti kita terhadap masa. Belum lagi tuan-tuan, contohnya kerja UPS lah ataupun kerja dembah. Mau kecat lebih lepas selau acem bisnes ni. Barangkali mukau ataupun barangkali ada pekerja cat alam setengah. Esok sedikit kemulik amanah dan integriti kita tuan-tuan. Tetapi kita mengatakan, ya hasillah kau kerja. Pernah pun aku menyekau, tetapi kenapa masalah ini sering datang kepada kita? Maka kita bermuhasabah diri, kita merenung. Kita memang bekerja, tetapi bagaimana dengan masa kita? Kita memang bekerja, apakah kita menggunakan fasiliti yang tidak layak, yang tidak patut untuk kita guna ataupun kita ambil? Ulun yang deriba kenderaan tuan-tuan, dia menggunakan kenderaan tersebut untuk keluarganya. Bukankah ini termasuk kita melanggar amanah yang diberikan oleh syarikat, yang diberikan oleh majikan kepada kita? Jadi kita bermuhasabah dan melihat kepada diri kita kembali. Dan tuan-tuan, halal ataupun haram itu dapat kita simpulkan, yang pertama adalah daripada cara kita mendapatkan sumber tersebut, yang menjadi makanan yang akan menjadi darah dan daging kita, darah dan daging ahli keluarga kita. Kemudian yang kedua, dari segi zatnya tuan-tuan, ini adalah dua sumber, yang antara dua sumber yang menentukan sama ada dia halal ataupun haram. Jadi tuan-tuan, contoh yang ingin saya ambil di sini tuan-tuan berkaitan dengan aktiviti perniagaan ataupun aktiviti berurus niaga, aktiviti ataupun pekerjaan sebagai seorang peniaga. Sebab Nabi SAW menyebutkan bahawa pekerjaan sebagai seorang peniaga itu merupakan satu pekerjaan yang baik. Sebagaimana dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, alaikum bitijarati fa inna fiha tis'ata a'syarir rizq. Hendaklah kamu berniaga kerana padanya 9 daripada 10 rezeki. Maksudnya kalau ada 10 pintu rezeki tuan-tuan, jadi 9 rezeki ataupun pintu rezeki itu adalah daripada kita berniaga. Sementara satu pintu daripada mungkin sumber bekerja. Dan demikian juga hadis lain, tis'atu a'syari rizqi fi tijar. 9 daripada 10 rezeki berada pada perniagaan. Ini Nabi SAW sebutkan. Jadi tuan-tuan, walaupun disebutkan bahawa perniagaan itu merupakan yang dianjurkan oleh Rasulullah SAW, dan Islam sangat memandang tinggi orang yang berniaga, sebab dia tidak mengambil hak orang lain dengan cara yang tidak baik, tetapi dengan proses jual beli. Tetapi tidak semestinya sesuatu yang baik itu
Yang disebutkan sebagai baik itu kita boleh menggunakan dengan apa cara sekalipun untuk membenarkan, sebab Nabi kata dia baik, berniaga itu baik, tapi kita menggunakan apa cara sekalipun untuk mendapatkan keuntungan. Di dalam perniagaan yang baik sekalipun yang disebutkan itu tuan-tuan, dia terikat dengan sesuatu yang halal, sesuatu yang haram. Dia terikat dengan sesuatu yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang baik. Jadi tuan-tuan, saya rasa mungkin cukup untuk setakat ini pada malam ini. Dan kita akan sambung kembali nanti. Saya ingin membahas berkaitan dengan hadis ini dan kita akan melihat sedikit nanti berkaitan apa yang disebutkan sebagai hadis mursal. Ya, sebab sebelum saya sebut hadis ini kita ingin tahu juga apa yang disebutkan sebagai hadis mursal. Sebab hadis yang saya sebutkan inilah termasuk dalam hadis mursal. InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan yang berikutnya kelak. Mudah-mudahan diberikan umur yang panjang, diberikan kesihatan yang baik kepada kita untuk kita bertemu pada pertemuan yang berikutnya. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.